Aberafan yn herio Caerdydd ar 8 yn ei hunain. A Caerdydd yn gynnar yn y gêm gyda'r tafliad rhyw 5 metr allan. Os nad chydig yn llai, Ethan Lloyd yn symud y bêl i Tom Williams. Am yn ôl, maen nhw'n mynd tacl fawr gan Brad Roderick. Tyrio am y bêl, brwydro am y bêl. Mae'r tîm cartre yn ffigio mynd. Ffordd arall Nathan Hood yng nghysgod y pist. Mae'r boes o'r brif ddinas erbyn hyn. Aros amdani Tom Williams. Un llaw gan yr amddiffynwr. Ond mae'n cyrraedd dwylo. Diolchgar Joe Goodchild, byth bynnag. Tafliad i'r dewiniad. A Luke Davis yn ddarganfod cefn y lein wrth i'r blaenwyr. Weithio i ffordd tuag at y sgarmes symudol yn gwthio ymlaen yn nerthol. Ashton Evans, dwi'n credu oedd hwnna yn cario'r bêl. Braich y dyfarnwr allan. Felly cyfle i Aberafan daflu rhywbeth bach yn wahanol tuag at linell amddiffynol Caerdydd. Edrych am y bêl, Ellis Hogan. Hogan yn symud i Roderick. Drwy'r dwylo arbennig yn casglu'r bêl wrth i bigyrne. Y cefnwr Scottsdale Neville. Mae Caerdydd yn llwyddo i stopio Aberafan yn wreiddiol y gic. Dros y top, yn cael ei gollwng ac yna eithirio ar asgellwr Felix Gilbert ddim yn rhoi'r ffeithiol yn y to yn cael ei wobr. Evan Nichols yn gasw unwaith eto'n taflu'r bêl i ganol y lein. Y sgarmes symudol wedi'w gosod yn effeithiol a dyma'r bachwr yn dod yn curo 1, yn curo 2, yn curo 3. Cais gwych gan y bachwr ifanc Evan Nichols yn gasw. Ethan Lloyd a bêl i Tom Harper. Harper gyda chydig o gefnogaeth ar yr ysgwyd. Braich y dyfarnwr allan. Ffigio'r bas hir gan Harry Wild, y gefnogaeth gan Tom Williams. Yn gweld hanner cyfle ar y cyrion, un a dadlwythiad. Dyma Caerdydd yn dod i fyny'r llinell 5 metr. Nathan Phillips yn cario tro hwnnw. Tu ar asgell, yr Eiffel ymwelwyr. Dewi Cross, chydig yn brin. Cymal ar ôl cymal. Ond fe ddaw Caerdydd unwaith eto. Tom Harper a Craig Hood, y capten, yn gweld y cyfle ar gyrion yr ardal dacl. Fo sy'n mynd i sgorio. Ail hanner yn fan hyn. Ymharc y Talbot Athletic. Aberafan ar ei hôl i ar un o bryd. 11 pwynt sy'n rhwng y ddau dîm. Dyma nhw'n dod yn pwysio dros y linell gais. A'r maswr Keelan Cullen sydd wedi rhoi Aberafan nôl yn y gêm. 4 pwynt yw'r gwahaniaeth erbyn hyn. Ond Caerdydd nôl i fewn i'r 2 ar 20. A'r sgarmes symudol effeithiol yn cael ei gosod unwaith eto. Nichols yn gasw, sydd wedi sgorio yn barod prynhaw yma. Y sgarmes symudol yn gwthio ymlaen, yn agosau'r llinell gais, ac yn troi allan ohoni. Ail gais o'r gêm i Nichols yn gasw. Mae'r bachgen ifanc yma wedi dechrau'n wych i Gaerdydd. Tu ar asgell, yn torri nôl ar y tu mewn, ond y dacl gan Dewi Cross. Symud y bêl trwy Keelan Cullen i Delnefo. A pas hyfryd, ond Elijah Evans yn gweld y peryg yn llwyddo i wneud y dacl. Allan â hi, Cullen yn rhedeg allan o opsiynau. Aberafan yn edrych i weld yn rhedeg allan o stêm yn fan hyn. Mae'n ddigon o amser i ddod nôl i'r gêm, ond angen sgôr yn fan hyn. Gweithio'r bêl lawr yr ochr bellaf, Frankie Jones yn dadlwytho'r bêl i Sam Matthews yn curo 1, yn curo 2. Am y ddadlwythiad arbennig gan Matthews i ddarganfod Frankie Jones sy'n croesi am drydedd Aberafan o'r gêm. Gêm gystadleuol yma yn y Talbot Athletic, ond yr ymwelwyr Caerdydd sy'n mynd adre gyda 5 pwynt. Aberafan 24, Caerdydd